Chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ bon hkawˇ awˬ pon le ngaˬ hui အဖွဲ့ချုပ် ve အတွင်းရေးမှူး lonˉ Shaˍ lonˉ Reverend Doctor Lazarus le k'oˆ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ awˬ yanˇ naˍ riˍ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˇ chi le Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi g'a gaˬ la hpehꞈ tuˬ g'a mawˬ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve ngaˬ hui ve teˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ Shaˍ lonˉ bon nyi taˉ leh, yawˇ geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve teˇ cawˬ committee awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ, taˇ chi le teˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ le, hk'a miˬ lo ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a biˇ taˆ la law le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, taˇ chi le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e le, Zoom hk'aw bon lawˬ tuˬ te maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Bon kaꞈ maˇ g'a lawˬ-oˬ, co ha hk'aw kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ k'oˆ leh, hk'oˆ shehˆ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ lo k'o awˬ bon kaꞈ maˇ g'a lawˬ ve pa taw le, Zoom kaꞈ te maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˇ chi le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ mi ve hawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve g'a mawˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ bon g'a leh, awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ le. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ lehˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Covid naˬ beuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˬ beuˬ hk'oˆ mvuhˇ neˇ shaˍ ve hk'a shuˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ shuˍ shaˍ laˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui lehˬ naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh blo bawˇ daꞈ chaw daꞈ maˇ cawˬ shiˍ k'o htawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ shuˍ shaˍ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aˇ suh ve, mvuhˇmiˬ shuˍ shaˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpehˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ, g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca maˇ g'a-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kanˉ te maˇ g'a-oˬ. Muiˬ caˇ taˍ ve, muiˬ vaˇ taˍ ve awˬ shuˍ nu teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hawˉ caˇ maˇ g'a-oˬ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haˍ la ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ nawˬ hui awˬ ha hk'aw nyi a k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le mehˆ hpfuhˇ sheˍ cawˬ ve yoˬ le. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve a shuˍ ve yoˬ, G'uiˬsha bon yoˬ le. Co ha caˇ tuˬ liꞈ k'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ g'a g'aw ve yoˬ. 1997 hk'awꞈ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ California mvuhˇmiˬ teˇ taw lo hurricane မုန်တိုင်း le, မုန်တိုင်း lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma luˬ sheˆ chehˇ naˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, ca taˇ chaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'ai toˉ leh ca toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca taˇ chaˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'e si g'aꞈ paˍ le, teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ daꞈ leh na piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'ai le tehꞈ k'oˆ piˇ leh na piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo, California chi, California mvuhˇmiˬ chi maˇ daꞈ-oˬ, maˇ chehˇ gaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ yaˇ k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehꞈ leh, mvuhˇ goˇ yaˇ k'o hk'e aˬ miˍ k'awꞈ toꞈ ve kaꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve ceˇ. K'awꞈ k'ai k'awꞈ k'ai leh sa taˇ chaˍ paˍ oˇ teˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh, taˇ g'a paˍ mawˬ leh k'oˆ na piˇ a ve, hk'aˬ hk'e k'ai le nawˬ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ kehˬ maˇ kehˬ k'oˆ ceˇ, ngaˬ awˬ hk'e caˇ tuˬ g'aꞈ hk'a biˇ dawˇ a ve, iˉ kaˆ g'aꞈ dawˇ a ve pa taw, maˇ kehˬ k'oˆ ve yoˬ le. Te toˇ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw aꞈ hteh shiˍ g'awˬ chehˇ ve le. Chaw chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ peu k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ lehˬ, California mvuhˇmiˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e maˇ kehˬ-oˬ le. Yawˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ doˆ paˇ leh htaꞈ g'a k'oˆ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, nyi ma taˍ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw awˬ lawn shehˆ maˬ ngeh chaweh ve hk'aw henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ maˬ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htawˇ kaꞈ, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htawˇ kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. A sheh Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23 ka naˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ le, Suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Liꞈ hpu teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ jaˇ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve iˉ duˬ taˍ leh nawˬ ve juˇ feuˍ taˍ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi taw teˇ g'aˇ le g'a chehˇ ve le, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ lo nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon g'a chehˇ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ te leh k'awꞈ k'a taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ g'a peuˬ. Zuhꞈ mvuhˇ naw leh ve k'aˆ caˇ kuiˬ kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po hk'aw shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. G'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ keu laˇ leh, yawˇ ngaˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve daꞈ jaˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a leh, nyi ma dawˇ sha ve kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, kaꞈ naˆ ehˉ awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ htaˇ le, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw kaꞈ yawˇ g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ a ve pa taw, kawˆ tuˬ maˇ heˆ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve iˉ duˬ taˍ juˇ feuˍ taˍ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ nyi ve teˇ htaˇ kaꞈ le, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ le, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ, naˆ hoꞈ jaˇ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh k'awꞈ caˉ k'oˆ g'a ve teˇ htaˇ le, caˇ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ g'aꞈ htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ hpaweh te leh awˬ meh awˬ hponˇ maˇ luˬ ve, co co taiˍ taiˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ha k'aˉ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htawˇ tuˬ ve hkanˍ ve gaˬ la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi, suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 12 te leh 13 awˬ hk'aw lo Giˉdonˍ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ ve yoˬ. Te yaꞈ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha lehˬ, Miˍdiˆaˍ ve chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Miˍdiˆaˍ chaw teˇ hpaˍ kawˆ vehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ hui lehˬ g'a hpaw toˇ chehˇ ve haˉ k'oˍ hk'aw g'a chehˇ chehˇ ve yoˬ. Ca g'uiˬ ca jawꞈ ve g'a g'a hk'awˇ jawꞈ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui kuˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ leh awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ Giˉdonˍ geh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Giˉdonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ lehˬ haꞈ haˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e taw taw ve tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve le tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve yoˬ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ tuˬ ve hkanˍ ve awˬ g'a hkanˍ chehˇ a ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tuˬ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ le, maꞈ yaˇ 300 g'aˇ ve chaw, Miˍdiˆaˍ leh Aˍmaˍlehˆ chaw ve maꞈ yaˇ awˬ shehˉ awˬ shehˉ g'aˇ ve htaꞈ bawˆ g'a taˍ ve yoˬ le. Aˉ htaw maˇ cawˬ, aˬ miˍ hkehˇ leh awˬ hk'e behˬ heh ma ceh shiˍ leh bawˆ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve tuˬ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ peuˬ g'a va ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ ehˉ 22, 24 hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ g'uiˬ paˇ lonˉ laˬ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ nyi htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ leh Yeˍsuˆ g'uiˬ po cawˇ paˉ lo hk'aˬ k'ai te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ leh k'ai chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ ceˇ le. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ. K'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh g'uiˬ paˇ teˇ hpaˍ taˆ la leh haw loꞈ k'oˍ iˉ kaˆ geh leh yuˬ loꞈ e paˇ neˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a luˬ laˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ tu la leh mvuhˇ haw g'uiˬ paˇ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Te leh dehˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ a ve yoˬ le. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ paˇ cawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ peu chehˇ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tuˬ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve iˉ duˬ taˍ leh yawˇ ve cuˇ fuiˍ taˍ, yawˇ ve kanˇ paˆ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ lawn, awˬ lawn te law chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ cawˇ ve yaꞈ k'aw maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ cawˇ ve yaꞈ k'aw maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ uiˍ ve 3 ka naˇ ehˉ 5 te leh 6, Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ g'a taˇ va tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htawˇ hkawˇ g'aw taˍ peuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ yawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ Ga daˇ uiˍ ve 18, 19 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, 19 awˬ hk'aw lo a shu ve awˬ lawn le k'o, Jawˇmawˇ Heˍzaˍkiˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Heˍzaˍkiˆ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ 20 g'aˇ cawˬ taˉ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw aꞈ kehˉ kaꞈ nyi ma, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te jaˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Heˍzaˍkiˆ yoˬ ce le. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va jaˇ ve yoˬ. Baˍlaˆ g'uiˬsha shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ te luˬ ve, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ htaꞈ te luˬ ve, hk'e te leh awˬ paˇ awˬ kui mvuhˇmiˬ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh awˬ paˇ awˬ kui ve mvuhˇmiˬ Hpiˇliˇpiˆ venˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ bawˆ yuˬ g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ ve yoˬ ce le. Awˬ hkawnˍ maˇ keu piˇ-oˬ ce. Hk'e te leh awˬ hk'e jawˇmawˇ Aˍsuˇriˆ chi yawˇ htaꞈ ca bawˆ la ve shehˆ pawˆ cawˬ ve yoˬ le. Shehˆ pawˆ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha sheh k'ai ve awˬ lawn oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ tiˉ te chehˇ ve k'o, htawˇ kaꞈ te hpiˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o yawˇ chi le, Jawˇmawˇ Heˍzaˍkiˆ chi awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ lawn teˇ pawˆ maꞈ ca bawˆ la ve Seˍnaˍhkaˍriˆ lehˬ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ lonˉ maꞈ yaˇ shiˍ ve laˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ paˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ hkui tiˉ yawˇ dawˇ nyi leh awˬ te, G'uiˬsha g'aꞈ hto piˇ maˇ taˇ-oˬ meh, yawˇ dawˇ nyi veu leh awˬ hk'e liꞈ bvuhꞈ feu piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ-oˬ, nawˬ taˇ ca bawˆ la loˬ. Nawˬ hpu hk'aˬ ma loˬ, chi ma ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ feu piˇ ve le. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ chi hpu shehˆ shehˉ leh chi shehˆ hinˉ keu tcuh ve yoˬ ce le. Hk'e te leh maˇ ca bawˆ la k'oꞈ-e ve yoˬ ce. Yawˇ ve cuˇ yiˍ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ te leh hpehꞈ la ve caˇ taˍ naꞈ chi htaꞈ yawˇ hpiˍ shehˇ ve le. Cawˬ ve hpu shi yuˬ leh hoꞈ k'oˍ-a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw gaˬ leh, Seˍnaˍhkaˍriˆ ve maꞈ poˍ lonˉ shehˆ g'aˇ k'awꞈ hpehˇ peu-a laˇ ve yoˬ le. Ca k'awꞈ bawˆ la tcuh ve, ca k'awꞈ bawˆ la leh, tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw leh le G'uiˬsha htaꞈ naˬ taweh k'oˆ leh awˬ hk'e laˬ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ caw hoˉ taˍ ve maꞈ poˍ lonˉ shehˆ g'aˇ k'o, Heˍsaˍkiˆ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chi hk'e taw taw nyi ma uiˍ ve, ngaˬ hui Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ lonˉ Seˍnaˍhkaˍriˆ shiˍ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw htaꞈ g'aˇ va leh hk'e taw taw nyi ma uiˍ chehˇ le. Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha g'aˇ va leh nyi ma uiˍ chehˇ ve laˇ k'oˆ leh caˍ ve yoˬ le. A shu teˇ g'aˇ tawˍ daꞈ g'aˇ mawˬ le. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha htaꞈ cawˬ le k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ caˍ leh liꞈ bvuhꞈ feu piˇ ve oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chi dawˇ maˇ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ Iˉsaˍyaˆ geh k'ai leh bon ca lawˬ tcuh ve yoˬ ce. Maꞈ lonˉ shehˆ g'aˇ k'ai leh hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve awˬ lawn ca hto maˍ piˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ maꞈ poˍ lonˉ ve laꞈ sha hawˉ poˍ tuˬ bon a ciˉ lawˬ la k'oˆ piˇ leh, Iˉsaˍyaˆ chi bon lawˬ piˇ ve yoˬ le. Bon lawˬ piˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ caw hoˉ a ve Aˍsuˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ kanˉ cawˬ leh k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ-e ve yoˬ. K'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve ceˇ, g'a ponˬ taˍ ve yoˬ le. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la-o mehˍ le. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shiˍ ve laˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ paˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ lehˬ le, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chi dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ bvuhꞈ piˇ-a ve, po piˇ-a ve, hkeu piˇ-a ve, G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ oˇ ve yuˬ veu leh bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve g'uˇ suhˍ ve, oˇ teˇ htaˇ yawˇ bon lawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha, yaꞈ nyi Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ chi nawˬ htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ gaˬ la chehˇ k'oˆ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ chi htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ piˇ teˇ htaˇ, yawˇ bon lawˬ ve hk'a shuˍ le, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh G'uiˬsha chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ leh, Aˍsuˇriˆ maꞈ yaˇ 305,000 g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ k'o maˇ suh le. Jawˇmawˇ lonˉ Saˍnaˍhkaˍriˆ kaꞈ k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ-e ve yoˬ. K'awꞈ hpaw k'oꞈ-e ve le. Aˉ hk'aw gaˬ ve htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh, a shaꞈ peuˬ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ g'a hpuˇ taˍ ve haˍ kuiˬ shehˆ pawˆ, awˉ lawˉ teˇ pawˆ yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ hk'e hpiˍ sheˇ taˍ ve yoˬ le. Hpu yuˬ leh jaˇ leh, haˍ kuiˬ ve ponˬ k'ai taˍ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, bon kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ tcuh ve yoˬ le. Mehˉ k'ai ve k'o, k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve yoˬ le. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ awˬ to peu G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ lo la bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la-oˬ le. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ maˇ k'awꞈ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh haˍ kuiˬ htaꞈ hpiˍ sheˇ tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ dawˇ lawˬ le. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ ceh tiˉ bon lawˬ tcuh ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ lawˬ le. Teˇ pawˆ pun teˇ pawˆ lehˬ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ bon lawˬ tcuh k'o, teˇ pawˆ pun teˇ pawˆ lehˬ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ maˇ ponˬ maˇ hpehꞈ lawˬ le. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ hkui tcuhˉ teh leh, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haˍ kuiˬ oˇ ve mehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ ve hk'a shuˍ le. Teˇ ceuˬ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˍ kuiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ bon lawˬ laˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ le. Hpu shi yuˬ leh hpiˍ sheˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn, oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ k'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Leuˉ leh ka naˉ ehˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve ceˇ. Chaw hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma cheˆ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ peuˬ paˇ awˬ cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ htawˇ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ htawˇ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Haˍ jaˇ ve, tuꞈ jaˇ ve, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve, mvuhˇ g'uˇ jaˇ ve, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui haˍ jaˇ ve, tuꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ htaˇ kaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve yoˬ le. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ ga daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Haˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ hpaˍ ga daꞈ chehˇ ve chi kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon teˇ chi pun teˇ pun taˇ ve, bon kanˉ shiˉ taˇ kanˉ awˬ pon, aˬ htoꞈ shinˉ nyi awˬ pon taˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˇchawˇma lehˬ nyiˇ pehꞈ teˇ cawˬ ve pehꞈ shaˍ le. Yawˇ caˇ tuˬ a maˇ cawˬ, teꞈ chehˇ a maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha chiˆ ve, mvuhˇ goˇ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ yawˇ piˇ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi te tuˬ shaˍ shaˍ naꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ga paˍ maˇ cawˬ, maˇ ga k'o tu maˇ gaˬ ve Hkriꞈ tuˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui dawˇ nawˇ leh taˇ peu piˇ tuˬ loˍ. Dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ ve luˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma haꞈ hk'aˬ ma tuꞈ caˇ htawˇ kaꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ a sheh k'oˆ k'ai hk'a shuˍ, kanˉ te maˇ g'a-oˬ, teˇ geh hpawnˬ daꞈ maˇ g'a-oˬ le, hpawnˬ daꞈ maˇ g'a-oˬ, mawˬ daꞈ maˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te hkawˇ a maˇ nawˇ leh shaˍ te shaˍ g'aˇ nuˇ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te puiˉ te g'a tuˬ, te g'a hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve co kanˉ htaꞈ htawˇ awˬ shiˍ nawꞈ ve hk'a shuˍ nawꞈ chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha maˇ chehˇ-oˬ naˍ taˇ dawˇ le. G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ peu g'aˇ va k'o, awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ g'aˇ va ve leh, hk'e shu bon lawˬ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ lawˬ chehˇ ve maˇ heˆ leh, a shu yawˇ awˬ to peuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te ve dawˇ ve hk'a peuˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ tiꞈ piˇ-oˆ le. Haˍ jaˇ ve, mvuhˇ goˇ jaˇ ve, iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve hk'e awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon dawˇ nyi leh awˬ shiˍ nawꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ le ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ ta awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lonˉ k'oˍ pui kuiˬ hk'aw lo le 67 yehˬ hk'e gaˬ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le kaꞈ maˇ gaˬ la jaw sheˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui laꞈ shoˍ paˉ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ le, Aˍmeˍriˆkaˍ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, vaꞈ ceˇ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve Htuˇ mvuhˇ moˍ ve yehˬ k'a yaˇ kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ hk'oˆ lo le awˬ meh maˇ shiˍ leh mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ leh, le awˬ meh maˇ k'oˆ taˇ ve cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve kuiˬ chaw hkehˉ chaw htaꞈ tanˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ piˇ-oˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lonˉ k'oˍ pui kuiˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve, bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve, hpu tanˇ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ tanˬ leh le, yaꞈ nyi liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ ve Shehˍ buˇ tiˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui a suhˍ dawˇ le saˍ laꞈ ma na mvuhˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, shiˉ poˍ teˇ nyi, shiˉ poˍ shehˆ nyi, shiˉ poˍ ngaˇ nyi haˉ kaꞈ teˇ haˉ le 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 suhˍ naˍ liꞈ taˍ leh bon lawˬ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ le. ID naˍ baꞈ kaꞈ chi ve ceh tiˉ yoˬ. Passport naˍ baꞈ kaꞈ chi ve ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui 60 hpaˆ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, shiˉ poˍ teˇ nyi haˉ, shehˆ nyi haˉ, ngaˇ nyi haˉ hk'aw kaꞈ k'awꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le.